Tarik 4 July labangso eviction ladak 5 Kilos along, Rongpangchir along labangso akesung kepho atum aphan panongsi Dokmoka KNCA branch lapen ke nelitum dak Central Committee Diphu lapen ke non nangchetongdun KSA lapen ke nelitum ASDC leaders dolo. Lasi nelitum labangso asavet ahormu sitame alanglitum aphan panongsi kirung kerek pi, lasi alanglitum aphan arideng pitangji, lasi nelitum bak ke labangso pini labangso ni, ba pini labangso pa arideng along piji pusi nelitum labangso program pen lo. Lasi nanglitum president secretary atum aphan, nelitum ahin pen asavet sitame pajiri ke. Sang bang bosta isi lo bang pi. Kadokave KNCA dorapet lapen nelitum Senior Central Committee asor. Lang, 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 lang. Kesung mate khei hijan kachinghon thek, kacherap thek apot ansose achethe pading nang nelitum KNCA ahin penta chorolo lapen media atum aphanta nangkachetongdun thek apot chorolo lapen dak kejapon alangli atum secretary president atum aphanta lapen dak keduk kethak kesung pen kadokave kachechak un thek atum aphanta kadokave pen ichethe pating methot nang nelitum ke ke-ong-o mate kerap-o ithek kali un-an lapen Dengaon mate Dokmoka pangrumpet pen kapangrumpi atangka asavet ta kerapdun ili khei hijan kachinghon nang bang hijar ason kachinghon ason athaksi itum ta khei hijan chinghon nang pusi asavet ta nangkapajir aphansi kevang. Diphu ahavar along kesung kepho mate chu eviction labangso kedo ajok penang an arat atum akesung kepho nang pen relief camp sitame do nangkoklo. Alanglitum longle phelang kave ajoine alanglitum dak 4 kilo. 4 kilo along alanglitum boche sonse lo. Ningkan 16 an alanglitum dak boche lapuson dolo. Sitame dak non abang ke government ahin pen dak judicial court labangso kepadoji pu amen pen tharlelo, laso ketharle along penang an atum hem rit kachip kiphri kesung kepho nang sarpimar, osomar, okorjang, hem kachiboche vekvek atum an kesung abang ke non arve le punon, arni le punon kachechak nang alanglitum akesung thepiklo. Lasi labangso akesung along nelitum KNCA asong ahin pen ta mathalo je alanglitum aphan asap sovet sitame labangso tangka le punon, sang le punon asap sop pele nang lapuson abang mathasi pini abang ke dak an alanglitum along humrilo. A president secretary aphan alanglitum relief camp along control atum aphan tame nelitum chetonglo. Lapen ke KNCA Dokmoka branch ahin pen chepadukpik pen alangtum labangso isi tangka laso nangpa irungpi pen nangthon alangtum ta choro parlo. Lapen ke ansose labangso kecherap thek abang akenangsot thepik. Athema pini longle kave pen kesung atum pini abang relief camp along kedo, latrine pen chenglok, urine pen chenglok kesiksak, dak alangtum isivet arum alongsi pinso arlo osomar kebi kethe, sarpi sarpo, keso amonit lapen pregnancy women atum anta me daksi chethap rup asonsi dolo, kesung thektiklo. Alangtum aphan prapjit pen konat ma kedo longji labangso adim abang thikpi pame nangpo. Lapen ke pini labangso akesung abang ke chethan un-e pin akesung lo. Koirui lo, langdamlo pulote alanglitum do thak ave, thak thak ave, lapen kecho kejun tame siksak piklo. Lasi lahai along kacherapdun nangji abang ke kenangsot thepiklo. Pini keso atum sitame dak amatsi alanglitum chelang nangkoklo. Lasi lahai hui atum aphan prapjin pen laso akerap kelongji aphan pini CM declaration abang ke don 11 si longle kave chot labangso si alanglitum keningje. Sitame labang don 11 sose arat ladak kedo-an atum ke longle kave atum lo pusi alanglitum nangchethandunlo. Lapen ke alanglitum aphan kerap pulote pangbar 11 rap nangpo. Alanglitum hem le kimpi no longle le ripi sitame la alangtum aphan ta pahoman ri nangpo. Dak kedo-an atum abang ke akesung kepho vek atum lo, hem edon ta keme avelo, prilap lo. Lasi alangtum nahok le dodam be, dodam tame osomar education pen chenglok, la pilo pu keso chelang le pulo, kadokave ta pa hobitha long nangpo. Alangtum kerengji aphan, labangso akerengji aphan nangtum kerap abang ke pivek nangpo. Lapen laso akesung pen pejokji te anu kaprek thekthelo. Ilitum a government, Autonomous Council ajakong pensi rap unpo. Lasi nelitum rat det atum kerapdun thek tame mane lang mane sang mane han apusonsi rapdun thekchotji. Sitame kethirjot kedolongji abang ke Autonomous Council ahin pensi alangtum rap unji. Lasi alangtum ning keme pen kado hen ta pangbar kre laso akanghon abang pivek nangji. Karbi akhei si akesunglo pule mathasi kado ta cherap chetudun nangpo pusi neli ahin pen choningrilo, kardom. Pangbar kre. Tum Rongpangthir arong kedamtang tarik 2 Jakhong along Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue in charge atum pen patirpi ponsi arong abang rong abang ke nangpiponlo. Lasi nelitum kechengsi ladak news channel do-an aphan sitame ning aklong pen alangtum aphan choro parpiklo, nelitum along nangkehumri pen ladak kesung keboi alam birta nangke-en thek apot. Lasi neli kechengsi ke pini ladak nelitum chepachong abaha along Dokmoka KNCA branch pen ladak kerap nangpajir apot alangtum aphan ta choro parpiklo athe. Khei kesung pulote abangphutin sitame i-ok ibi isivetlo, isi akhei kesunglo pulote lasi alanglitum party alam chipupepin, dhorom alam chipupepin pen nelitum aphan alangtum ning aklong ning kangsam pen nangkerap pajir tekang apot alangtum aphan choro parpiklo. Lason thakthaksi kaprek kaprek student organization lapen ke social organization lapen ke border along pen kevang la Khatkhati youth pen chenglo Golaghat Karbi Lo Charli Asong lapen ke pu Duar Amla pen sitame nelitum aphan kerap pajir tekanglo lapen ke Kheroni along la kepene Pranab Vidaloi pen sitame nelitum aphan kedor plup la ta sitame nangpi tekanglo lapen bedsheet lahai tame nangrap tekanglo si. Lakhan epin akerap nelitum longlo lasi. Nelitum kecho kejun ason amung kadokave ta duri repin pen longlo. Chitim alam pen chenglok, chitim kachingrai aphan coil pen chenglok lapen ke kebang kebangthir aphan sabun pen chenglok longponlo lapen non kenangsot abang ke nelitum la don 35 arat angbong pen don 11 si longle avechot pu, amatsi chirinerkep abang longle nangthekponlo sitame ahokpet alam abang ke nelitum ladak longle kave saide si kedo lasi ladak nelitum ladak don 35 a-list tame neli along do. Ladak nelitum ladak don 35 a-list abang ke lake first page along la ho. Amen porhiji. La first page along amen abang ke kechengsi ke nelilo Johnson Teron, second abang ke Purnima Beypi, third abang ke Suren Ronghang, la nelitum amei phuilo. Fourth abang ke Sapi Terangpi, fifth abang ke Nirmali Hansepi, sixth abang ke Raju Teron, seven abang Kareng Timungpi, eight abang Durmika Hansepi, nine abang Songkor Hanse, 10 abang Membor Rongpi, 11 abang Jonaki Rongpharpi, 23 abang ke Mira Tokbipi, 24 abang ke Wilson Rongphar, 25 abang ke kepanongpon ladak Seralteng Community Hall, 26 abang ke Mirjeng Hanse, 27 ke Promus Ronghang, 28 ke Robison Terang, 29 ke Sarlong Engleng, 30 ke Raju Ingti, 31 ke Raju Ronghang, 32 ke Kuram Rongpi, 33 ke Dhorom Terang, 34 ke Bijoy Tokbi, 35 ke Rasna Rongpipi, 36 ke Deben Rongphar, 37 ke ladak longle don 11 vet longle do pu kethan abangphu lo la Mohesh Terang abang ke ladak suhi ta nangchikuri edetlo ladak alangli abang ke mane culprit, main culprit amatsi chevang thai hedetlo alangli abang ke. Lasi, tangte, la alanglitum nelitum aphan atumi CM aphan counter pu kali sitame don 11 vet longle kedo media ta marjulo la don 11 ke longle avepin pulo ante hala don 24 koson pulo latum ke Diphu along longle do et saide pu. Sitame non neli angko klardak pen than thupo, ladak ateng pen ke la Sapi Terangpi lake neli pen kailo 25 kilometers Borlangso asor la ba, Sapi Terangpi pu ke. Nirmali Hansepi labang ke Mahamaya Hanse rong asor lo. Raju Teron labang ke, exact na la address labang ke. Raju Teron ke Koilamati. Koilamati. Kareng Timungpi labang ke Dokmoka, labang ke ladak Rongsengdet pen achor abang chevaijilo non Hemepi labang ke asopo ta bihek lang kala Kareng Timungpi abang ke Dokmoka asor. Durmika tame Dokmoka asor. Songkor abang ke labang, Songkor Hanse abang ke Denarong. Denarong lake Songkor Hanse ke. Oh. Lapen ke la member Rongpi tame lake pu Bokli asor, lapen Jonaki Rongpharpi, labang ke arnisi asopi le kachedandun aret abang lo, lake ha Koliabor, la Jonaki Rongpharpi abang ke Jakhalabandha pen. Haladak ta mane Kaziranga National Park la mane reserve alongle alongsi hadak ta kedodun. Roman Timung lata Den arong. Anke Bina Teronpi labang ke Balipathar. K.Ed Killing labang ke Balipathar. Samphri Teron labang ke Bornirja. Sarsing Ingti labang ke Hidipi. Wilson Hanse labang ke Dolamara. Basapi Beypi labang ke pu Phuloni. Lason athak Omphu Teronpi labang ke Borjan. Lapen ke Sriram Hanse lata Den arong. Rebecca Ronghangpi labang ke alangli ke Kheroni. Mira Tokbipi laba alangli ta Hemepi lo, labang ke ho Deopani. Wilson Rongphar labang ke CEM ahomosti along Kuthepi pu kedo abang lo, lake haladak ta ik akleng atum ke reserve alongle si do. La Wilson Rongphar atum abang ke lasi longle kachetangte si ladak kevang lo. Mirjeng Hanse lata Mahamaya. Promos Ronghang lake Japralangso. Robison Terang labang ke Chokihola. Sarlong Engleng lata Japralangso. Raju Ingti labang ke Khutkhuti. Raju Ronghang labang ke Balipathar. Kuram Rongpi Dokmoka. Dhorom Terang Balipathar. Bijoy Tokbi, Bijoy Tokbi abang ke Langkangbop. Rasna Rongpipi labang Howraghat. Deben Rongphar lake Dolamara nathu Malasi. La Mohesh Terang lamata Dolamara. Lasi Diphu si alongle dolap pu abang ke ne nangtum media aphansi choningrilo. Ladak 35 angbong pen ke Diphu alongle kedo ke dak abang ke ave, neli ave pupe neli kejapon abang dak Diphu si do, neli ke, neli hem kadokave nangchini, neli hem Chingplamangso. Aphong CEM ta nangpulo. Nangli ke longle kavepin abangphu kali mati, Ongsar Johnson pusi nangpu setame, ladak pen kethurjok atum abang lake official aron kadokave nangkejapon abang lo, amatsi la alangliphan ke nelitum si kachikilo pusi kethanpon. Lasi pini klardak pen ladak nelitum chepachong aboha along media atum aphan chorolo, nelitum aphan la-an apor apor pen birta nangke-en thekpo, lasi neli ladak arong pangther kipri phun arong akongchun abang lo, lasi la-an pachinisi neli lamthe ington. Tangte la bangkre-isi atum ke longle kave atumlo pusi chethan setame, laso angbong pen nelitum arjulongji, la bangkre-isi atum tame ladak longle kedo atum kali ba ladak kedodun amonit atum a-list kali, anut kaprek pen a-list si kipi pu ko-an ahok? Hala Mohesh Terang abang anut kaprek pen a-list kipi bangphli dopo, amen nangli pu dana. Oh, lake kene, heri ki koi, Romjon Tokbi pu inut do, Ramson Ingti pu inut do, pen inut abang ke Ajit Teron pu amonit do, lapen inut abang ke hala ke to amen ta ting lo, Terang asangho, hala ta ke Babu Singh. Latum ke ladak nangdodunde atumlo. Arong kaprek, arong kaprek atum de. Tangte neli la secretary aphan ko arjupon ingtung, pamu nangli ka parjupli ra amen atum an abang ke dak Diphu arlo along longle kavepin ba longle kavepin kavepin atum amen iklo di, pamu nangli ke parju. Longle avepin lo non Deben Rongphar setame labang ke Malasi ahem helopik ha, Dolamara nathu setame la alangli abang ke non ta ladak ke pachingkinedetlo pusi rent si kedo la Deben Rongphar abang ke. Tangte non ke hamphang asong pen danglok student organization lapen ke social organization lapen ke non ta KNCA lapen son athaksi kadokave hamphang atum an tame nanglitum aphan nangcherapdunbom vangbomlo ba kaprek kaprek arat atum pen tame nangrapdunlo. Puvoiphit seme non kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum abang ko-an nanghumri vang nanglitumlo? Ba ladak nanglitum aphan ning kepathe tekang pini ason do ma? Ladak abang ke la 26 MAC angbong pen ke akehai Juni Timung, dak 18 Lumbajong MAC constituency pen kehaidun abangphu. Alangli abang kipribom a-condition ahut tame, alangli laso ahut ketong thekthe sa Guwahati si dokoklo seme, arni kangsam abang ke nelitum ladak nangchitreklo, lasi arni kangsam abang ke lang, alangli along keklem kedam kacherapdun youth atum aphan nangtoi si kechi kejun ahormu pen chenglok, chiti malan pen chenglok, alangli tarpaulin lapen ke ladak ke kenangsot ahormu an ke alangli bang ave pusitame youth atum aphan nangtoi si dak nangthon-iklo lapen puthot arni seme nanghumrilo, keso dak bang athom sela ne chipi atum aphan tame tangka 500 tame tekanglo lapen alangli atumi dik atumi lom ta itip chevang pipi ke alangli nanghumribom lapen dordi pokip lote pu nangkuri-ikpo lasi alangli party pibom si non la jitu nelitum aphan la don 11 pen 8 bighas pu adim along ta alangli jongjong pensi non tovar aphan JCB pasur bom la, lahai khorcha ta alangsi non klem pon bomlo. Sitame bang CEM pen chenglok bang 25 atum abangke dak Donghumri abang avelo. Tangte la don 11 aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle kethikpi along la nanglitum Rongpangthir along hem kave atum mate la nanglitum Rongpangthir arong along nangkedodun kali atum sitame laso along longle kelongdunlok aputhak nanglitum ahin pen kopilo puji? Nelitum ladak Rongpangthir along kedo prong atum ningke kachitang un-e si ekdom todap ta nelitum kethur pru pen maiphu pu Ronghang sangho pen neli secretary atum de todap ta dak kedo prong aram ta chili sai lang. Kachibong inut la Mira Tokbipi pu abang hemepi mati. Apinan thilot pen mekhri meklang atangka pensi ladak hem nangchikimi rong along. Dak Rongpangthir arong hem nangchikimi laso pen nelitum committee pen adak paso nangkok lo, mane lockdown isek tame hem nangchikim patangsi nangchidolap nangpo kalte committee pen cancel si jokjelo, lake rat si decision ke-enlo amat alangli abang 50,000 ramdetlo, non apreng kepleng long ta mane lakh isi 50,000 le thuro. Lason ahemepi aphan ta ladak ateng lote longle do pusi hok pondetlo mati. Diphu along seme alangli longle ave dak ke. Deopani along si ahem arit anke a family atum ta keboi thektik, apinan ta thilolo, pinso so banghini arloso so inut de pamu tekang lo osomar ta bang thom do lasi. Lason ahemepi atum aphan seme long laso ateng lote longle do along si hok pondetlo lasi lahai abangke monit atum pirthe along kechokche kelele badu ta do seme chipajok siroi ra la non kemesenji aphan la nelitum la don 35 arat aphan longle pirthe badim nangthik tipo pusi Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan nang chunji pon. Tangte ladak nanglitum kedo kasiksa. Lok pusi kopisi mon-e ma? Rong report. Te are halaso report ke latum laso apot mane ke fix ahut tame batai sida nanghumri re mati. Chok soi chok. Chok soi chok. Chok soi mane pule hisap chok. Choklo. To dak neli sir aphan sitame chetong dam-iklo. Neli henlo Mira Tokbipi. Lasi sir abang neliphan nangpudun-iklo. To nangliphan ajan sita neli ahin pen sita nangrappo pu sir abang neliphan nangpudun-iklo. Lasi sir abang neliphan laso alam chak